Ырӑ кун пултӑр. Эфирта ҫӗнӗ хыпарсен ятарлӑ кӑларӑмӗ. Паян Раҫҫейре президент суйламалли кун. Пуш уйӑхӗн 18-мӗшӗнчи пулӑм пирӗн ҫӗршывӑн кун-ҫулӗнче калама ҫук пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Унӑн малашлӑхӗ кашни ҫынранах килет. Паян ирхи сакӑр сехетре республикӑра малтанласа палӑртнӑ пекех 1177 сасӑлав вырӑнӗ уҫӑлчӗ. Вӗсенче 930 000 ытла суйлавҫӑ сасӑлама пултарать. Наци телерадиокомпанийӗн ӗҫченӗсем ир-ирех суйлав участокӗсенче. Вӗсем унти лару-тӑрупа паллаштараҫҫӗ. Татьяна Раевская корреспондент Шупашкарти 2034-мӗш номерлӗ участока вӑл уҫӑлнӑ тӗлех ҫитрӗ. Шупашкарти Мускав районӗнчи Уруков урамӗнчи 31-мӗш шкулти суйлав вырӑнне халӑх вырсарникун пулнине пӑхмасӑр хӑйсен шухӑшне палӑртма васкарӗ. Тӑнӑҫ пурнӑҫ, ҫирӗп ҫемье, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем шӑпах суйлавран нумай килнине палӑртаҫҫӗ вӗсем. Кашни суйлавра тенӗ пекех Нина Аванскаяна комисси пайташне суйлаҫҫӗ. Паян та вӑл ҫак яваплӑ ӗҫре тӑрӑшать. Килекенсенчен кашнинех суйлав йӗркипе паллаштарать, алла бюллетень тыттарать. Пирӗн патра килес пурте суйлама 1516 ҫын ҫырӑннӑ пирӗн. Ирхине ирех мӗн чухлӗ ҫын килнӗ хӑвӑрах куратӑр. Пурне те хавал туса кӗтсе илетпӗр. Пӗтӗмпех йӗркеллӗ пырать. Татьяна Кузинӑн тивӗҫӗ вара суйлав вырӑнӗнче йӗркелӗхе пӑсманнине тата суйлавҫӑсен прависене тивӗҫтернине сӑнаса тӑрасси. Ӗҫӗ яваплӑ, ҫавӑнпа та тимлӗх малти вырӑнта пулмалла тет вӑл. Ку избирательный участокра тӑваттӑмӗш раз. Ытти ҫул та кунта йӗрке пӑснисене ку избирательный участок сисмен пӗре те. Питӗ спокойно иртет обычно. 2034-мӗш суйлав вырӑнӗнче ӗҫленӗ май эпӗ те хам тивӗҫ пирки манмарӑм. Камшӑн суйлассине вара малтанах палӑртса хунӑ. Уруков урамӗнчи шкулта харӑсах икӗ суйлав участокӗ вырнаҫнӑ. 18 ҫулти Алексей Васильев паянхи куна нихӑҫан та манмастӑп тет. Пӗрремӗш хут суйлава хутшӑннӑ май вӑл парне илме те тивӗҫ пулчӗ. О, классное ощущение. Паян ҫав тери лайӑх кӑмӑл-туйӑм хуҫаланать. Ҫӗршыв президентне суйлатпӑр-ҫке. Апла пулсан ҫӗршыв пуласлӑхӗ пирӗн алӑра. Маншӑн ҫак кун чӑн-чӑн уяв пекех. Суйлав бюллетенӗсене тишкерекен ҫӗнӗ йышши КАИП хатӗре те кунта курма май пулчӗ. Вӗсем бюллетеньсене ӳкерсе илсе хӑйсемех шутлаҫҫӗ. Шутлав вӑхӑтне те кӗскетеҫҫӗ, йӑнӑшсене те ҫийӗнчех асӑрхаттарма май параҫҫӗ. Ҫӗршыв президентне суйланипе танах Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарсем паян алла икӗ бюллетень илчӗҫ. Вӑл хулари общество вырӑнне йӗркелӗх кӗртессипе ҫыхӑннӑ. Бюллетеньре 18 вырӑн. Ҫынсем виҫӗ вырӑнне суйласа илме пултараҫҫӗ. Хӑшӗ ытларах ҫӗнтерет, ҫавна федеральнӑй программӑпа ҫӗнетеҫҫӗ, хӑтлӑх кӗртеҫҫӗ. 18 вырӑн шутне Хӗрлӗ тӳрем, Мускав ҫыранӗ, Чапаев тата электротехниксен скверӗ, Юман кати тата ыттисем те кӗреҫҫӗ. Ҫак пуҫару 2025-мӗш ҫулччен пырать. Ҫавӑнпа та кӑҫал суйланман вырӑнсене ҫитес ҫулсенче палӑртса хӑтлатма май пулӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Спиридонов. Чӑваш Ен ертӳлӗхӗ те яланхиллех суйлав вырӑнне ир-ирех ҫитрӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Шупашкарти Хусанкай ячӗллӗ культура керменӗнче тӑхӑр сехетре сасӑларӗ. Унта манӑн ӗҫтеш Мальвина Петрова пулчӗ. Ҫӗршыв ертӳҫин пуканне йышӑнма малтанхи ӑмӑрту алли витӗр ӑнӑҫлӑ тухнӑ сакӑр ҫын тӗмсӗлет. Вӗсенчен паян влаҫ тилхепине алла кам тытассине никам та мар халӑх суйлать. Каласа хӑвармалла, паян пулса тӑнӑ пуҫлӑх хӑйӗн тивӗҫӗсене ултӑ ҫул пурнӑҫласа пырӗ. Уншӑн ҫӗршывра пурӑнакан 18 ҫула ҫитнӗ кашни ҫын хӑйӗн сассине пама пултарать. Ҫак ирӗкпе паян Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Васильевич Игнатьев та усӑ курчӗ. Хусанкай ячӗпе хисепленекен культура керменӗнче вырнаҫнӑ 1802-мӗш сасӑлав лапамне вӑл мӑшӑрӗпе тата ывӑлӗпе килсе ҫитрӗ. Паян кӑмӑл-туйӑм манӑн та лайӑх, Чӑваш Республики суйлавҫисен те лайӑх. Шанса тӑратпӑр, суйлав кунӗ паянхи куна пысӑк уяв пек иртсе каять. Пурте хӑйсен кӑмӑл туйӑмне туйса, суйлава кайса пирӗн юратнӑ Раҫҫей Федерацишӗн, Раҫҫей Федераци пуласлӑхшӗн сасӑлаҫҫӗ тесе эпӗ шанса тӑратӑп. Вӗрентӳ институтӗнче вара тӳрех виҫӗ сасӑлав лапамӗ вырнаҫнӑ. Ытти ҫӗрти пекех хула ҫыннисем кунта Шупашкарти хӑш-хӑш сквера, парка, кану вырӑнне маларах хӑтлӑх кӗртмеллине пӗлтерме, вырӑнсене суйлама пултараҫҫӗ. Хула администрацийӗн ертӳҫи Алексей Ладыков та сасӑларӗ. Халӑхпа пӗр хум ҫинче пулма хӑнӑхнӑ тӳре-шара та паян сасӑлавран юлмарӗ. Раҫҫей Федераци Канашӗн пайташӗ Вадим Николаев ку вӑл кашни гражданинӑн тивӗҫӗ тет. Эп шутланӑ тӑрӑх, пирӗн халӑх ӑна ӑнланса паян пӑхап та кунта пӗр-пӗрин хыҫҫӑн тӑраҫҫӗ, нумай килеҫҫӗ, ачисемпе килеҫҫӗ. Чӑн-чӑн та савӑнса пурлӑх пуласлӑха кӗтсе анчах мар, ӑна тӑвас тесе. Ҫавӑнпа та суйлава паян пурте килеҫҫӗ. Чӑваш Ен Правительствин ертӳҫин ҫумӗ, республика Пуҫлӑхӗн администрацийӗн ертӳҫи Юрий Васильев та ҫак лапамрах сасӑларӗ. Кунта пӗр пытармасӑр калас пулать, эпир паян пурте суйлатпӑр. Хамӑрӑн пуласлӑха ҫывӑх ултӑ ҫула кӑна мар, малалли ҫулсене те. Шутлатӑп, кашни ҫын республикӑра пурӑнаканни, Раҫҫей ҫӗршывӗнче пурӑнаканни ҫак ӗҫре хутшӑнмалла. И хӑйӗн сассине килсе участокра памалла. Ҫав кандидатшӑн кам вӗсене ытларах килӗштерет. Аса илтеретпӗр, тӳрӗ эфирта Чӑваш Республикин наци телевиденийӗн ятарлӑ кӑларӑмӗ пырать. Патшалӑх Думине Чӑваш Енрен суйланӑ депутатсенчен чылайӑшӗ тӑван тӑрӑхра, Шупашкарта е тӗрлӗ районсемпе хуласенче сасӑлаҫҫӗ. Леонид Черкесов депутат та суйлав кунӗнче Чӑваш Ен тӗп хулинче пулчӗ. Унпа тата президент пулас текен хӑш-пӗр кандидатсен шаннӑ ҫыннисемпе Анастасия Алангина корреспондент тӗл пулчӗ. Ирхи 9 сехетчен Шупашкарти электромеханика колледжӗнче вырнаҫнӑ сасӑлав участокӗнче Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн председателӗ Валерий Филимонов сасӑларӗ. Ҫак тивӗҫе ҫӗршывра пурӑнакан кашни ҫыннӑнах пурнӑҫламалла, палӑртрӗ вӑл. Хӑй сассине Раҫҫей пӗрлӗхӗпе ырӑ пуласлӑхӗшӗн панине пӗлтерчӗ Валерий Николаевич. 11 сехетре вара Шупашкарти 60 шкулта Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Леонид Черкесов сасӑларӗ. Хӑй пурӑнакан килӗ Шупашкарта пулнӑран кунта сасӑлама шут тытнӑ тет. Паян куратпӑр ӗнтӗ, питӗ хаваслӑ, питӗ хастар килеҫҫӗ. Вот пирӗн халь 60-мӗш шкулта куратпӑр, питӗ нумай ҫын голосовать тума килет. Тӗп хулари 14-мӗш шкулта вара Григорий Явлинский кандидатӑн шаннӑ ҫынни Владислав Аркадьев хӑй сассине пачӗ. Ӑна суйлав участокӗсене халӑх йышлӑ килни савӑнтарнӑ. Президент суйлавне хутшӑннӑ ытти кандидатсен шаннӑ ҫыннисем те сасӑлава ир-ирех килчӗҫ. Чӑваш халӑх ҫыравҫи Юхма Мишши ку суйлавра Ксения Собчакӑн шаннӑ ҫынни пулнӑ. Пысӑк пӗлтерӗшлӗ суйлав. Мана ҫак суйлав мӗншӗн питӗ савӑнтарчӗ. Кандидатсем темиҫе тӑратни, ку вӑл чӑнласа та вӑл ӑмӑрту тенине пӗлтерет вӑл. Пуласлӑхшӑн сасӑлама килтӗм эпӗ, чӑнласа та пирӗн пуласлӑх хамӑр камшӑн суйланисен питӗ килет, шанатӑп. Эпир малашне тата вӑйлӑ аталанса пыракан ҫӗршыв пулӑпӑр. Пирӗн ҫӗршыв, калӑпӑр, чӑнласа та пӗтӗм тӗнчипе хӑйӗн демократиллӗ пултарулӑхӗпе уйрӑлса аталанса пырасса эпӗ питӗ шанатӑп. Сасӑлав вырӑнӗсенче общество палати ҫирӗплетнӗ сӑнавҫӑсемпе пӗрлех президент пулас текен кандидатсен сӑнавҫисем те ӗҫлеҫҫӗ. Антонина Мулендеева, Владимир Путин штабӗ ҫирӗплетнӗ сӑнавҫӑ. Йӗркеллӗ пырать кунта, пурте ҫынсем килеҫҫӗ. Сӗре лайӑх настроенисемпе килеҫҫӗ. Нумайӑшне кунта паллап, конечно. Пурте калаҫаҫ, лайӑх, йӗркеллӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Ольга Пырочкина, Игорь Зверев. Сасӑлав уҫӑ та саккунлӑ ирттӗр тесе патшалӑх тытӑмӗнче ӗҫлекенсемпе пӗрлех общество организацийӗсемпе юхӑмӗсен хастарӗсем те тӑрӑшаҫҫӗ. Елизавета Зайцева корреспондент Чӑваш Енри общество палатинче суйлав мӗнле иртнине сӑнакан центр ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарать. Ҫапла пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ халӗ республикӑри общество палатинче ӗҫлет. Кунта суйлав мӗнле иртнине сӑнакан центр вырнаҫнӑ. Куратӑр ӗнтӗ халӗ кунта операторсем лараҫҫӗ, вӗсен ӗҫӗ-хӗлӗ пуҫланнӑ. Паян республикӑра 28 оператор ӗҫлет. Вӗсем республикӑри пӗтӗмӗшле суйлав участокӗсенчи лару-тӑрӑва сӑнаса тӑраҫҫӗ. Чӑрмав е кӗтмен япала сиксе тухсассӑн пур васкавлӑ служба та ӗҫе хатӗр. Акӑ эпир сӑмахран паллашатпӑр халӗ Шупашкар районӗнчи сасӑлав участокӗпе. Кунта ҫынсем сасӑлава килнӗ, сасӑлама пуҫланӑ. Хисеплӗ куракансем, эсир те сасӑлав мӗнле иртнине сӑнама пултаратӑр. Ӑна валли «Наш выбор» 2018 пӑнчӑ.ру сайта кӗмелле. Пӗтӗмӗшле сӑнав центрӗн ӗҫӗ-хӗлӗ пирки пире Оксана Соломина координатор каласа парать. Оксана, каласа пар-ха тархасшӑн, мӗн кунта паян пулса иртет? Эпир паян кунӗпе суйлав мӗнле иртсе пынине сӑнатпӑр. Ҫак пӳлӗмре кашни ҫын пӗр-пӗр районшӑн явап тытать. Вӑл суйлав мӗнле иртнине сӑнакансене сӗнӳсем парать тата камерӑсем тӑрӑх районсенче мӗн пулнине сӑнать. Мӗн пулнине сӑнама ҫеҫ мар, халь итлеме те пур. Ҫапла вӗт-ха ҫак паха камерӑсем пулӑшнипе. Ҫапла-ҫапла халӗ пӗр сасӑсем те илтме пултаратпӑр. Тата паян хӗрӳ лини ӗҫленине калас килет. Пире, сӑмахран, хӑш-пӗр участоксенчи тӗрӗсмарлӑх пулсассӑн пире тӳрех шӑнкӑравласа ҫакӑн пирки каласа пама пултараҫҫӗ ҫынсем. Хисеплӗ куракансем, суйлав участокӗсенчи лару-тӑрӑва эсир те сӑнама пултаратӑр. Ӑна валли «Наш выбор» 2010. 218 пӑнчӑ.ру сайта кӗмелле. Сӑнавҫӑсем суйлав участокӗсем хупичченех ӗҫлӗҫ. Паян республикӑри 1000 ытла суйлав участокӗнче общество штабӗ ҫирӗплетнӗ 2000 ытла сӑнавҫӑ. Социаллӑ сетьсенчи хыпарсене те тӗрӗслесех тӑрӗҫ. Енчен те сирӗн ирӗксене е саккуна пӑснине куртӑр пулсан 62 35 88 телефонпа шӑнкӑравламалла. Хӗрӳ лини телефонӗ пуш уйӑхӗн 19-мӗшӗнче 8 сехетченех ӗҫлӗ. Сасӑлав мӗнле пынине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗсем кунӗпех сӑнаҫҫӗ. Республикӑн кашни кӗтесӗнчех ӗҫе тивӗҫлӗн йӗркеленӗ. Калӑпӑр, Етӗрне районӗнче 41 суйлав участокӗ ӗҫлет. Муниципалитет тӗп хулинче пурӑнакансен шухӑш-кӑмӑлӗпе пирӗн ӗҫтеш Олеся Русакова кӑсӑкланчӗ. Етӗрнере пурӑнакансем ирех суйлав участокӗсене пыма тытӑнчӗҫ. Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Николай Малов та Етӗрнери 2302-мӗш участока сасӑлама ҫитрӗ. Пурне те сывлӑх сунса суйлав комиссийӗн пайташне паспорт кӑтартнӑ хыҫҫӑн бюллетень илсе ятарлӑ пӳлӗме кӗчӗ. Вӑхӑт нумай та иртмерӗ, хӑйӗн тивӗҫне пурнӑҫласа суйлав хутне ещӗке ячӗ паллӑ ентешӗмӗр. Кун хыҫҫӑн кӗскен хӑйӗн шухӑш-кӑмӑлӗпе паллаштарчӗ. Николай Владимирович пӗр суйлава та сиктермен. Пӗрлехи сасӑлав кунӗ кашни ҫыншӑн тата пӗтӗм ҫӗршывшӑн пӗлтерӗшлӗ пулӑм терӗ вӑл. Суйлава яланах тулли кӑмӑлпа хутшӑнать. Яваплӑ ӗҫе пурин те пурнӑҫламалла тесе шутлать. Сӑмах май, Етӗрнере паян пурӗ тӑватӑ участок ӗҫлет. Пур ҫӗрте те йӗрке хуралҫисем тӑраҫҫӗ. Кашни участокра видеосӑнав камерисем вырнаҫтарнӑ. Комисси членӗсем бюллетеньсене яланхи меслетпе алӑпа шутлӗҫ. Пур ӗҫе те вӑхӑтра вӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Сасӑлав мӗнле пынине Раҫҫей тата Чӑваш Ен тӗп суйлав комиссийӗсен интернет уҫлӑхӗнчи сайтӗнче те пӗлме пулать. Дина Кустова корреспондент унти кӑтартусене танлаштарса тишкерчӗ. Халӗ ӑна сӑмах. Ирхи 8 сехетрех суйлав участокӗсенче халӑх йышлӑн пухӑнма пуҫларӗ. Ытти чухне ял ҫыннисем иртерех ҫитекенччӗ сасӑлав вырӑнне. Хальхинче вара хуласенче пурӑнакансем те участоксем уҫӑлнӑ тӗле вуншаррӑн пырса тӑчӗҫ. Вунӑ сехет тӗлне Чӑваш Енре сасӑлавҫӑсен 18 проценчӗ сасӑланӑ. Малта красноармейскисем, патӑрьелсем тата вӑрмарсем пыраҫҫӗ. Унта пурӑнакансен 30 ытла проценчӗ хӑйӗн кӑмӑлне пӗлтернӗ ӗнтӗ. Чи сахалли вара хальлӗхе Шупашкар, Ҫӗмӗрле тата Улатӑр хулисенче. Вӗсенчи кӑтарту 12% ҫеҫ-ха. Участоксенче сасӑлама ҫеҫ мар, тӗрлӗ вӑйӑсем выляса савӑнма та май пур. Калӑпӑр, Ҫӗнӗ Шупашкарсем дартс, шашка-шахмат вылярӗҫ. Тӗрлӗ тӗслӗ хӑмпӑсем вара савӑк кӑмӑл-туйӑм парнелеҫҫӗ тесе пӗлтерчӗҫ сасӑлама килнисем. Ыттисенче те уяв программи хатӗрленӗ, юрӑ-ташӑ ушкӑнӗсене явӑҫтарнӑ. Кунтах чейпе кукӑль та илсе ҫиме май пулчӗ. Чӑваш Республикин тӗп суйлав комиссийӗнчен халь кӑна пире пӗлтерчӗҫ, кӑнтӑрла тӗлне республикӑри суйлавҫӑсем пурӗ 37% ҫурӑ сасӑланӑ иккен. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Аса илтеретӗп, суйлав участокӗсем 20 сехетре хупӑнаҫҫӗ. Тепӗр хутчен эпир сирӗнпе 14 тата 19 сехетре эфира тухӑпӑр. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн ӗҫченӗсем тӗрлӗ участоксенче суйлав мӗнле иртнине сӑнасах тӑрӗҫ. Ҫитес эфирччен эппин. Чипер юлӑр.